Ini cerita paling sedih yang pernah kita dengar tentang seorang ibu yang lagi hamil. Dengar sampe abis, guys. Selamat datang di Crestivity, tempat orang bacerita horor, misteri, dan lain-lain. Khusus untuk cerita horor, terserah ngoni mo percaya atau nyanda. Yang penting semua yang dengar happy. Cerita ini dikirim oleh torang pe salah satu tamang TikTok yang nimau disebutkan depe nama sama sekali, tapi anggaplah depe nama ini Dila. Dan kisah ini kita nintau sedih, horor, atau mungkin dua-duanya. Torang langsung dengar depe cerita. Kisah ini dialami oleh Dila pas dia bersama suami tinggal di sebuah mes yang diberikan oleh kantor. Saat itu, Dila posisinya lagi hamil dang. Tapi karena depe suami ini kerja, jadi katu Dila kebanyakan cuma sendirian no di rumah sambil tunggu depe suami pulang kerja. Nah, Dila lagi di masa-masa awal kehamilan saat itu. Depe hari-hari berjalan normal, seperti ibu hamil pada umumnya, dia sangat menjaga depe kesehatan kandungan. Cuma, di bulan kelima, dia mulai mengalami hal-hal yang sangat aneh. Satu ketika, pas dia lagi bacuci piring di rumah, tiba-tiba ada seekor ular maso pa depe wastafel. Nae bagini kong pigi pa arah dia yang lagi bacuci piring. Paniklah Dila, sambil bataria histeris dia minta tolong pa orang-orang di sekitar rumah pa dia. Karena posisinya dia cuma sendirian di rumah, guys. Dia lari keluar minta tolong, "Pak, tolong, ada ular ini di rumah." Jadi datanglah depe tetangga untuk bantu, untuk ambil itu ular. Nah, tenanglah Dila, tapi masih sedikit takut. Nah, kejadian ini nyanda hanya terjadi satu kali, tapi berulang kali. Setelah kejadian pertama, kejadian kedua, pas Dila lagi mandi, kong tiba-tiba dari luar kamar mandi, tepatnya di wastafel tempat cuci tangan, tiba-tiba ada ular yang naik ke area wastafel. Panik lagi lah si Dila ini. Bateria lah lagi, "Tolong, Pak, tolong, ada ular." Panik, pokoknya Dila panik sepanik-paniknya itu. Dia minta tolong dan dibantulah lagi oleh tetangganya. Dia cerita pa depe suami, "Pak, tadi kita so berapa kali ini ada ular maso, ular maso," padahal rumah itu jauh dari utang. Tapi depe suami cuma kase tenang, "Tenang, nyanda apa-apa kwa. Mudah-mudahan berikut so nyanda ada lagi ular datang." Tapi kejadian itu terjadi lagi dan lebih membahayakan. Pas Dila lagi santai-santai di ruang tamu, dudu-dudu, santai-santai pokoknya, tiba-tiba di balik hordeng ada ular yang lagi turun dan depe posisi pas Dila haga begini, tu ular mo bapatok pa depe kepala begini, guys. Dila saat itu menangis histeris karena kalau sebelumnya dia cuma lia ular yang depe jarak masih 1-2 meter pa depe pandangan, ini so dekat skali, guys. Ya, dekat skali, dia bateria lah minta tolong lagi pa depe tetangga. Dan dibantulah. Dan dia lapor pa depe suami, dan ada sesuatu lah yang dorang beking sampe akhirnya kata setelah itu so nyanda ada ular yang maso lagi pa depe rumah. Nah, Dila bapikir, "Oh, puji Tuhan, semuanya so lancar, so biasa, so normal, so normal lah semua." Tapi satu kali pas dia lagi tidor malam, dia mimpi, guys. Dan ini mimpi yang sangat-sangat buruk. Dia mimpi, dia kata di bulan ketujuh itu so melahirkan, dan dia melahirkan tiga orang anak. Kong, setelah dia melahirkan tiga orang anak, tiba-tiba ada nenek-nenek, depe fisik kata rambut panjang, cuma depe muka jaha skali. Tu nenek-nenek itu kata datang, kong ambe semua depe bayi. Dia bataria di dalam mimpi, dia menangis. Dia menangis sampe tabawa pa depe kehidupan nyata. Dia menangis sambil bapelok pa depe suami. Depe suami kase tenang, "Nyanda apa-apa, nyanda apa-apa, ini cuma mimpi buruk." Itu depe suami kase tenang begitu sampe Dila tenang. Nah, setelah itu dorang balik lai istirahat. Nah, kebetulan beberapa hari setelah itu, dorang ada jadwal untuk check up kandungan. Dorang pigilah di sebuah puskesmas yang ada dekat dorang pe rumah. Sampe di puskesmas, biasalah ngantri, baantri, abis itu dorang dapa pangge untuk masuk dan mo USG kata depe kandungan. Dia maso, dudu, abis itu dia dicek kandungannya. Sementara dicek, itu bidan dua orang tiba-tiba baku haga begitu dang. Dong baku haga mar badiam dang. Rupa heran, bingo, panik. Pokoknya depe mata kata menurut Dila so laeng no. Di situ Dila rupa langsung dek. Langsung nyanda enak kata Dila pe perasaan. Kong ni bidan lapor ke dokter. Dorang rupa bacek-cek, abis itu badiskusi dorang. Abis itu dokter dudu lah, kong dokter tanya pa Dila, "Mohon maaf Ibu, sebelumnya apa pernah ada keluar cairan?" Dila bilang, "Oh, nyanda pernah, Dokter." Dokter tanya lagi, "Apakah pernah keluar darah?" Dila bilang, "Nyanda pernah, Dokter, aman-aman sejauh ini," kata. Dokter di situ, dia kelihatan panik begitu dang, bingo. Pokoknya dia, dokter kata rupa ragu-ragu mo jelaskan pa Dila. Dila pe perasaan so nyanda enak skali waktu itu. Kong dokter bilang, "Ibu, mohon maaf, tapi setelah torang cek, ibu pe bayi di dalam kandungan nyanda ada. Ini bukang meninggal, guys. Depe bayi nyanda ada, depe janin nyanda ada." Itu Dila langsung tabadiam. Dia so nya bisa bilang apa-apa lagi pa dokter. Dia cuma bisa menangis, guys. Dia menangis kong keluar pigi pa depe suami. Kong dokter jelaskan lah pa depe suami. Depe suami nyanda terima dong. Ini da periksa setiap bulan rutin check up, semuanya normal. Kenapa tiba-tiba bilang nyanda ada kata tu bayi di dalam? Nah, setelah itu dorang langsung cek ke rumah sakit, guys. Sampe di rumah sakit, dokter tanya hal yang sama pa Dila. "Ibu, sebelumnya apakah ada cairan keluar atau ada darah mungkin?" Dila bakeras lagi. "Nyanda ada, Dokter. Kita ini sama deng ibu hamil pada umumnya, no." Begitu Dila sampe so emosi kata pa dokter. Kong dokter jelaskan pa depe suami. "Torang so cek, ini kata memang hal yang aneh pa torang karena torang baru pertama kali dapa itu bayi di dalam kandungan atau janin itu nyanda ada pa depe kandungan. Nyanda ada apa-apa pa depe puru itu," kata. Itu, ya ampun. Itu sedih skali sih, gila. Dila langsung badiam kong cuma bisa menangis no setelah itu, guys. Setelah kejadian itu. Ini sedih skali, kita turut berduka pa Kak Dila yang so kirim ini cerita. Dan torang sama-sama berdoa mudah-mudahan kejadian seperti ini nyanda terjadi atau nyanda dialami oleh calon ibu lainnya yang sedang mengandung. Oh Tuhan, jauhkan. Pokoknya begitulah depe cerita, guys. Kalau ngoni ada cerita apapun itu, boleh kirim di DM TikTok atau DM Instagram. Dan jangan lupa subscribe YouTube channel Crash TV, like, komen juga di TikTok dan YouTube. Oke, torang ketemu di video selanjutnya.